O fan hyn mae dolwedd Llafur Engel yr Ardd. I fan hyn symud yn ni at gymuned Gymraeg ac i godi teulu Cymraeg. Fan hyn oedd yr orsaf, hon oedd canolbwynt y pentre, oedd y mor brysur. A mae'n dda bod ni'n cofio, nawr maen nhw'n neud yr orsaf nôl i fyny. A mae fod yn lle tawel lle oedd prysurdeb. Mae cymunedau Cymraeg i fod yn llefydd tawel y gyda marw bellach. Dyna maen nhw'n deud ni, ond dyn ni'n deud na. Fan hyn mae bro'r orsaf. Wnaeth nhw adeiladu fan hyn fel lle i hen bobl. Pentre Cymraeg tawel oedd i fod ar y ffordd mas i fod yn marw. A wnaeth nhw roi rhyw postyn, 2 postyn i fyny yn dweud gyda garwyr Saesneg no playing balls in this area. Ond nhw ddim eisiau plant Cymraeg symud. Felly nath y plant symud yr arwydd. A felly wnaeth nhw roi arwydd dwyieithog i fyny. A nath y plant symud yr arwydd dwyieithog hefyd. Achos nhw eisiau chwarae. Ond nhw'n dweud na i'r drefn fel Cymru Cymraeg ifanc. Ond nhw eisiau bywyd yn y pentre yma. 1986 wnaeth nhw bygwth cau'r ysgol yma a dweud bydd yn rhaid i'n plant ni fynd i rhywle arall. Ond dweud ni fel Cymru Cymraeg na. Ac ys ni cadw'r ysgol yr agor am genhedlaeth arall a gafodd y holl plant addysg Gymraeg yma. Ond wedyn, mi wnaeth nhw cau'r ysgol a dweud nhw ni symud allan. Eto fel Cymru Cymraeg dweud ni na. A nawr ni'n cynnal pob math o ddigwyddiadau yn yr ysgol yma. Felly bod yn Gymru Cymraeg felly yw dweud na i'r drefn, i'r bureaucrats, i'r bankers sy'n eisiau cefnu ar cymunedau Cymraeg fel hyn a gweithio mewn brwydr gyda bobl ledled y byd. Fel canol Dafydd Iwan, gwynllen a roddwyd i'n gofal yw Cymru yn gwlad, meddiannwn hi. Rwy'n ni arweiniad i bobloedd y byd, i feddiannu'r byd yn enw'n pobloedd ni.